Noj qab nyob zoo cov niam cov txiv, cov phooj ywg sawv daws. Zoo siab ntau rov tau los ntsib nej dua nyob rau zaj neej neeg ntawm no. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias koj ncaim kuv mus, ces kuv lub neej tshav ntuj nrig xwb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws tus tuaj tshiab tus tuaj qub los tsuas thov kom nej ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo xwb mog. Es zaj me neej neeg ntawm no, tus me viv ncaus ntawm no sau tuaj hais tias nyob rau puag thaum ntawd hauv kuv lub me neej, ces kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd thawj thawj tug me ntxhais hlob, kuv twb muaj hnub nyoog mus rau 24 lub xyoos. Lub sij hawm thaum no ces kuv niaj hnub nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua liaj ua teb xwb. Kawm ntaub kawm ntawv los peb lub zos ntawm no nyob deb deb nroog thiab nyob deb deb cov tsev kawm ntaub kawm ntawv. Ces kuv yeej tsis kam tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv na, kuv yeej niaj hnub nrog kuv niam nkawd ua liaj ua teb nyob rau hauv peb lub zos. Nyob li ntawm kuv cov kwv thiab kuv cov niam hluas yau tom qab no ces lawv kuj ib txhia kawm ntaub kawm ntawv, ho ib txhia ces kuj los nrog kuv niam peb ua liaj ua teb nyob rau tim zos xwb thiab. Ces lub niag sij hawm thaum no mas peb lub zos ntawm no mas yeej muaj cov zos nyob ze cheeb tsam ncig muaj ob peb lub thiab. Ces kuv yeej muaj muaj hluas nraug tuaj tham kuv, tiam sis nyob rau ntawm kuv ces kuv yeej yog ib hom poj niam uas loj siab tiam sis kuv muaj ntsis qeeb na. Kuv yeej zoo nkauj kawg, kuv tej hluas nraug pom kuv ces lawv yeej nyiam nyiam kuv, lawv yeej xav yuav kuv mus ua poj niam. Tiam sis nyob rau xab maim ntawd los yog lub sij hawm ntawd ces tej niam tej txiv lawv xaiv xaiv nyab xaiv poj niam tas zog. Ces kuv cov hluas nraug thiab kuv sib tham zoo yuav sib yuav los lawv niam thiab lawv txiv kuj tsis pub yuav. Ces lawv kuj coj kuv cov hluas nraug ntawm no mus tham lwm leej lwm tus mus yuav poj niam los pib lawv lub neej tag lawm. Lub sij hawm thaum no kuv tu tu siab thiab kuv chim siab tshaj plaws rov qab rau kuv tus kheej. Thaum no ib phaum me nyuam ntxhais hluas nyob rau hauv peb lub zos, tsis hais tej yau kuv tom qab kuv tej viv tej ncaus, lawv yeej mus yuav txiv, lawv yeej muaj txog plaub tsib tug me tub me nyuam tag lawm. Ho nyob li ntawd kuv ces niaj hnub ua ib tug nkauj laug nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus liaj mus teb xwb. Thaum no kuv yeej tu tu siab rau kuv tus me kheej ces kuv yeej xav hais tias, tiam neej no ua cas kuv tej hluas nraug ntawd niam khiav mus yuav poj niam tag lawv tsis muaj leej twg kam yuav kuv. Txawm hais tias tus yawg nrauj yawg ntsuag tuaj tham kuv xwb los kuv yeej tsis xaiv li na. Kuv yeej ua ib tug neeg zoo ces kuv yeej tham lawv cov hluas nraug tej yawg nrauj yawg ntsuag ntawm no. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no kuv yeej tu tu siab rau kuv tus kheej ib tsam lwm hnub kuv laus tsis muaj leej twg yuav kuv. Kuv yeej niaj hnub nrog kuv niam nkawd ua liaj ua teb xwb, ces txawm muaj ib hnub na, peb muaj ib tug niam hlob ces nws tus ntxhais kuj los mus yuav txiv rau ib lub zos ces lawv txawm tuaj noj tshoob. Ces kuv ntsib kuv tus txiv ntawm no na. Kuv tus txiv ntawm no mas yeej yog ib tug neeg zoo nraug loj loj siab kheev kheev tham. Tiam sis kuv tus txiv ntawm no twb nrauj ob zaug poj niam los mus lawm, nws cov poj niam puav leej kuj tsis tau muaj me nyuam tib si. Ces nws thiab kuv wb sib ntsib ces nws txawm nrog nrog kuv tham ces nws txawm hais tias kuv puas kam ua nws tus hluas nkauj. Thaum no ib niag hluas nraug tseem ceeb los kuv twb tsis muaj, kuv teb rau nws hais tias kuv kam kawg, tiam sis ntshe nws tsis nyiam kuv xwb. Nws hais tias nws yeej nyiam kuv ces nws thiab kuv peb txawm ua hauj lwm ib hmos kaj ntug tawm los mus rau ib hnub ces txawm noj rooj tshoob ntawd tag. Ces kuv tus txiv no lawv txawm yuav rov qab los mus tsev ces kuv tus txiv txawm hais li no rau kuv hais tias kom kuv nyob ces kuv tsis txhob tham hluas nraug es nws twb nyiam kuv lawm, nws mus hnub puas nws mam rov qab tuaj saib kuv dua. Lub sij hawm thaum no kuv los yeej zoo zoo siab rau nws thiab kuv yeej nyiam nyiam nws kawg. Ces tom qab ntawd kuv tus txiv rov qab los mus lawm ces kuv yeej xav hais tias ib leeg nyob rau ib qho ces ntshe kuv tus txiv lam dag kuv xwb. Tiam sis los mus tau plaub hnub tom qab ces kuv tus txiv kuj rov qab tuaj tham kuv. Ces kuv tus txiv ntawm no mas nws yog ib tug yawg nrauj li no xwb tab sis nws txawj txawj tham thiab hais lus luag ntxhi xwb. Ces nws tuaj los nws yeej yuav ub yuav no tuaj rau kuv niam kuv txiv, Ho nws yeej nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tham nrab ntau, hais txog txoj kev peb mus ua liaj ua teb ces nws yeej hlub hlub kuv kawg nkaus na. Nws tuaj nrog kuv nyob tau ob peb hnub ntawd nws kuj hais rau kuv hais tias ua li kuv puas kam yuav nws. Kuv hais tias kuv kam kawg, ntshe nws tsis kam xwb. Nws kuj qhia nws lub neej rau kuv tag hais tias nws yog ib tug yawg nrauj lawm. Kuv thiaj li teb rau nws hais tias txawm nws yog ib tug yawg nrauj los kuv yeej tsis xav li cas rau nws. Es kuv yeej nyiam nyiam nws kawg, ntshe nws tsis nyiam kuv xwb, nws lam cim pob zeb rau kuv zov. Nws hais tias nws yeej nyiam kuv kawg, yog hais tias kuv tsis xav li cas ces nws mus tsis ob peb hnub nws tuaj yuav kuv. Thaum no kuv zoo zoo siab kawg nkaus, kuv yeej tos nws ob peb hnub ntawd. Ces nws rov qab los mus tsev li no lawm ces kuv tos tos nws ces txawm muaj ib hmo nws rov qab caij tsheb cav tuaj tham kuv dua. Ces kuv yeej tsis nug paus nug ntsis thiab kuv yeej tsis nug luag tej na. Kuv yeej xav lawm hais tias yog nws nyiam kuv ces kuv yuav nws xwb, ces thaum no kuv yeej tsis nug peb niam ntxawm lawv tus ntxhais mus yuav txiv lawv pab kwv tij ntawd li thiab. Ces kuv tsuas xav hais tias kom muaj ib tug txiv yuav kuv xwb ces kuv txawm zoo zoo siab ces kuv yeej tsis nug qab nug paus nug ntsis li los. Ces kuv tus txiv no nws txawm tuaj tham kuv ces nyob rau hmo ntawd wb txawm nyob nyob los mus txog rau thaum 10 moos. Kuv niam thiab kuv txiv lawv mus ua liaj ua teb xwb ces lawv yeej tso tso zog lawm ces kuv tus txiv txawm hais li no rau kuv tias yog kuv kam yuav nws ces kom kuv nrog nws mus xwb. Ces kuv cia li sawv tsees ces nws tuav nkaus kuv sab tes ces nws thiab kuv wb txawm los txog rau sab nraum zoov. Ces kuv tus txiv ntawm no nws maj mam muab lub tsheb cav ntawm no cab mus rau pog nram uas ib qho nyuag tiaj ces wb mam caij tsheb cav los mus. Thaum wb caij tsheb cav li no los mus txog rau pog pem kuv tus txiv lawv lub zos. Ces kuv tus txiv lawv lub zos ntawm no mas nyob raws cov kev tsheb loj xwb ces thaum wb los txog ces cov neeg twb sawv sawv ua tshais zom zaws lawm. Lub sij hawm ntawd nws niam thiab nws txiv twb sawv los rauv taws tab tom ua ua mov rau hauv, nws khob khob qhov rooj. Ces niam thiab txiv kuj sawv los qhib tau lub qhov rooj ces nws hais tias nws coj poj niam los lawm. Nyob li ntawd nws niam thiab nws txiv kuj cem cem nws ob peb los kawg tab sis nws txiv kuj mus ntes tau ib tug qaib los lwm kuv tus txiv wb nkag rau hauv tsev tag. Lub sij hawm ntawd kuv tus txiv wb txawm mus pw kaj ntug ces niam pog txawm hais tias uas kuv tus txiv twb yuav tau kuv los txog li no lawm ces kom kuv tus txiv sawv thauj kuv mus yuav ob peb cev khaub ncaws. Ces kuv tus txiv txawm hais tias ib pliag zog es noj su tag tso wb mam li mus. Ces thaum ntawd niam pog lawv yeej maj maj mus liaj mus teb thiab ces niam pog txawm muab tau ob peb xeem nyiaj rau kuv tus txiv, hais tias kom nyob rau hauv tsev ces nrhiav zaub nrhiav mov rau kuv noj thiab kuv tus txiv coj kuv mus yuav ob peb cev khaub ncaws, niam pog lawv mus pem teb tsaus ntuj lawv mam li los. Kuv tus txiv txawm hais tias ua li ntawd ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus txiv wb pw pw txog tav su. Wb sawv los noj su tag kuv tus txiv txawm coj kuv mus yuav tau ob peb cev khaub ncaws los txog. Nyob rau lawv lub zej lub zos ntawm no mas kuj yog lub zos loj loj tas zog. Ces wb txawm los nyob nyob txwm rau peb tag kis muab kuv hu plig los thaum no tej niag neeg zej zog tuaj ua noj ua haus coob coob. Ces kuv mus nrog lawv tsaug zaub, ho kuv niag txiv ces mus tua npua ua hauj lwm fab pem fo lawm. Tej niam hlob niam ntxawm lawv kuj hais rau kuv hais tias, sim neej no es yog kuv nyiam kuv tus txiv dhau lawm los yog ua li cas es kuv niam los yuav tau kuv tus txiv ntawm no es kuv twb tsis paub hais tias kuv tus txiv lub qe zoo li cas. Kuv tus txiv ntawm no yog ib tug neeg quav quav dej quav cawv, thaum twg nws chim ces nws muaj ntsis ntaus poj niam, es nws ob tug niam loj thiaj li nyob tsis taus thiaj li muab nrauj lawm. Es txawm zoo li cas los kuv twb los yuav lawm ces kom kuv ua siab ntev, kuv tus txiv ntawm no mas yeej muaj ntsis tham hluas nkauj thiab yog ib tug neeg quav quav dej quav cawv thiab tub tub nkeeg. Tus twg los tus hais li ub li no rau kuv thaum no, kuv xav hais tias tej zaum lawv dag xwb. Vim kuv los yuav kuv tus txiv ntawm no sawv ntxov los nws kuj nrog kuv sawv thiab nws kuj hlub hlub kuv kawg. Ces txawm tej niam hlob niam ntxawm los hais li cas los ib txhia hais ib txhia kuj qhuas thiab. Ces kuv yeej tsis ntaus nqi dab tsi ces kuv txawm rau siab hnub ntawd muab kuv tus txiv wb hu plig khi tes tag. Ces peb txawm tuaj mus ua wb rooj tshoob ces ua tshoob tag thaum no los kuv los nrog kuv tus txiv ntawm no nyob. Kuv yeej yog ib tug me ntxhais rau rau siab ua qas ua num nrog tej niam pog txiv yawg. Kuv yeej xav lawm hais tias kuv los yuav txiv lawm ces kuv yuav rau rau siab los pib kuv lub me neej es kom kuv tej qub hluas nraug khuv xim kuv, thiab kuv tej viv tej ncaus lawv twb mus ua neej zoo zoo kawg nkaus li lawm ces kuv rau siab los nrog niam pog lawv ua liaj ua teb. Ces thaum ntawd kuv tus txiv wb nyuam qhuav sib yuav mas kuv tus txiv yeej hlub hlub kuv kawg na. Tiam sis tom qab los mus tau peb lub hlis kuv txawm muaj ib qho me nyuam. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv tus txiv ntawm no mas nws yog ib tug neeg siab zoo zoo tas zog no. Nyias nyias pab kwv pab tij qhov loj qhov me xwb los nws yeej mus tag, tiam sis nws yog ib tug neeg tub toob kees. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv muaj me nyuam li no thiab ces kuv tus txiv yeej tsis tshua nrog kuv mus liaj mus teb lawm. Kuv lam nrog niam pog txiv yawg lawv mus ua liaj ua teb ces twb ua los mus rau lub xyoo ntawd twb tawm rau lub xyoo tshiab. Niam pog thiab txiv yawg thiaj li tau muab kuv tus txiv wb faib tawm tsev, thaum ntawd wb tseem txom txom nyem kawg nkaus. Lawv sawv daws thiaj li pab mus hlais nqeeb thiab txiav ntoo ua tau ib lub tsev rau kuv tus txiv wb nyob. Ces thaum kuv tus txiv wb mus nyob wb li no, niam pog thiab txiv yawg lawv yeej ntshai ntshai tsam tsis tau noj tsis tau haus. Niam pog txiv yawg lawv mas yeej nthe nqho kuv tus txiv ntawm no xwb, tab sis kuv tus txiv tub tub nkeeg tas zog. Ua liaj ua teb ces yeej yog kuv ua tus nrab ntau xwb nawb, pib qab mus txog rau pem luag los yeej yog kuv. Kuv tus txiv ntawm no ces sawv lig lig ces yus ua tau zaub tau mov ces nws noj tag ces mam mus rau pem teb xwb. Nws yeej tsis zoo ib yam luag tej tej txiv yuav sawv ntxov tsees los pab yus ua hauj lwm li. Txawm yus coj me tub me nyuam los yus yeej yog ib tug niam tsev uas khwv tshaj plaws. Tab sis thaum no ces kuv yeej tsis xav dab tsi, kuv yeej rau rau siab ua liaj ua teb. Txawm nws yuav tsis pab kuv los kav liam ces kuv yeej rau rau siab ua los tau ib lub xyoos ntau tom qab. Kuv yog ib niag poj niam qeeb qeeb tas zog thiab ces ua ib xyoos ces tau kaum tawm hnab nplej xwb los yeej txaus kuv tus txiv wb noj. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv los kuj muaj me nyuam tuaj tuaj kawg nkaus. Ces kuv tus txiv ntawm no yeej tsis coj kuv mus ua noj ua haus, daim liaj daim teb twg los yeej yog kuv tag nrho. Tej kwv tej tij los yeej cem cem kuv tus txiv kawg, tiam sis kuv tus txiv yog ib tug neeg tub tub nkeeg na. Tej thaum ces kuv tus txiv mus haus dej haus cawv ces los pw lawm tsheej ob peb hnub ces nws yeej tsis sawv. Yog kuv hais ntau ces nws muab kuv cem thiab nws muab kuv ntaus xwb. Thaum no nws ntaus ib zaug ces kuv zam txim, zaum ob los kuv zam, zaum peb los kuv zam txim rau nws tag nrho. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv txawm muaj ib plab me nyuam thaj tsam li peb lub hlis. Nws mus quav dej quav cawv los txog ces nws txawm cia li los muab kuv ntaus sab sab tas zog ces kuv plab me nyuam ntawd txawm cia li ho los yog poob lawm. Thaum no kuv chim chim siab kawg nkaus, kuv thiaj li mus hais rau ib tug kwv tij. Tus kwv tij ntawm no yeej cem cem kuv tus txiv ces kuv tus txiv yeej hais tias phem li kuv thiab tub nkeeg li kuv ces kom kuv kav tsij khiav mus neej mus tsa nws mam li tuaj muab kuv nrauj xwb. Lub sij hawm ntawd kuv thiaj li tau nrog kuv tus txiv ntawm no sib cav sib ceg ob peb los kuv thiaj li khiav mus rau pem kuv niam thiab kuv txiv. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv lawv los yeej tsis pub kuv nrauj na. Kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias ncauj pauv ncauj lus xwb ces kom kuv rov qab los kom kuv tus txiv tuaj tos kuv xwb. Ces lub sij hawm thaum no kuv yeej tsis kam los lawm tab sis kuv niam kuv txiv lawv hais rau kuv hais tias tag nrho kuv tej me viv me ncaus lawv mus yuav txiv twb tsis muaj ib tug neeg coj ib yam li kuv. Es tej zaum kuv yog niag neeg cav cav ncauj thiab tub tub nkeeg thiab ces ntshe kuv tus txiv hais kuv hais thiab ces kuv thiaj li mag ntaus xwb. Es li cas los cov dab laug kom kuv rov qab los xwb ces kuv txawm rov qab los. Kuv txawm nrog kuv tus txiv rov qab los ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv rov qab los ces kuv rau rau siab los ua liaj ua teb kawg. Tiam sis kuv tus txiv rov qab muab kuv ntaus zaum ib mus rau zaum ob zaum peb, ces kuv khiav mus rau neej tsa. Kuv cov neej tsa los lawv yeej tsis kam nrauj kuv li thiab, ces lub sij hawm thaum no kuv tus txiv tuaj los nws hais nws ib zaj, kuv hais kuv ib zaj, ces cov lus yeej tsis sib koom. Kuv tej niam tais dab laug lawv cem cem, ces kuv txawm cia li rov qab los, ces thaum ntawd kuv txawm cia li tu siab nrho no. Txawm hais tias kuv yuav rov qab khiav los mus li no los lawv yeej hais tias yog tim kuv xwb. Thaum ntawd kuv thiaj los ib tug niam tsev zoo rau kuv tus txiv ntawm no yug muaj plaub tsib tug me tub me nyuam li lawm ntag. Nws tsis pab kuv ua liaj ua teb, nws mus haus dej haus cawv, nws mus tham hluas nkauj los nws mus nws li lawm. Lub sij hawm thaum no kuv rau siab ntso los ua ib tug niam tsev thiab kuv muab xav hais tias thaum kuv ua hluas nkauj nyob, kuv twb muaj muaj hnub nyoog twb tsis muaj ib tug hluas nraug kam yuav kuv ces puam chawj, Ho kuv khiav nkauj fa ob zaug peb zaug no mus rau kuv niam lawv los lawv twb tsis kam nrauj, ces kuv los ua ib tug niam tsev kom zoo tshaj. Thaum no kuv tej me tub me nyuam me me ais, kuv niam ev ib tug puag ib tug mus ua liaj ua teb. Ntuj tshav ntuj nag los kuv niam rau rau siab cam kuv cov me nyuam tsis tau noj tsis tau haus. Ho nyob li ntawm kuv tus txiv no ces yeej tsis quav ntsej li na, txawm tej thaum tsis muaj ntsev tsis muaj roj noj los nws yeej tsis txob tsis txhawj nyob rau lub neej, ces kuv yog tus khwv tag nrho xwb. Lub sij hawm thaum no tej kwv tej tij tej niam pog txiv yawg lawv tus twg los yeej pom hais tias kuv yeej yog ib tug nyab zoo zoo kawg. Ces lawv yeej cem cem kuv niag txiv thiab lawv yeej hais kuv niag txiv kawg, tiam sis kuv niag txiv ces hais tag los yeej zoo li qub xwb. Ces lub niag sij hawm ntawd kuv yeej tsis tos kuv tus txiv lawm na. Kuv coj kuv tej me tub me nyuam nrog kuv ua noj ua haus ces twb ua los mus tau ntau lub xyoo tom qab thaum kuv cov me nyuam hlob twb muaj 10 xyoo mus rau 11 lub xyoo, lawv twb pab pab tau kuv. Thaum no ces kuv lub neej twb tsis tshua txom nyem lawm, tsuas yog hais tias muaj cov mov noj thiab tsis muaj nyiaj los tsuas peb cov niam tub tau cov mov coj los noj xwb. Thiab kuv cov me nyuam ntawm no ces kuj yog ib cov me nyuam hais tias tsis tshua muaj mob ces kuv yeej tsis txhawj qhov hais tias tsam tsis muaj nyiaj na. Ces kuv tus txiv txawm hais tias nws yuav mus haus dej haus cawv los pw tsheej hnub los kuv yeej tsis hais nws li lawm. Yog kuv hais nws ntau thaum twg ces nws yeej yuav muab kuv ntaus xwb. Thiab tsis tas li ntawd los puag thaum kuv yuav kuv tus txiv ntawm no kuv twb tsis nug hais tias nws yog ib tug neeg coj li cas rau li cas. Kuv maj maj yuav nws thiab kuv ntshaw ntshaw nws ces kuv yeej tsis paub hais tias nws lub qe zoo li cas. Thaum kuv los yuav tau nws ces kuv mam li hnov tej niag neeg zej zog hais li ub li no rau kuv los kuv twb tsis ntseeg, tab sis kuv los nyob nyob ces kuv mam li paub hais tias yog ib yam lawv hais. Yog tsis zoo li ntawd thiab tsis phem npaum ntawd ces nws twb tsis yog ib tug yawg nrauj. Thaum no tu tu siab lwj lwj siab ces kuv ua neej nrog kuv cov me nyuam xwb na. Txawm peb cov niam tub yuav mus pw rau pem liaj pem teb tsheej plaub tsib hmo peb mam li los txog tsev los nws yeej nyob nws rau nram vaj nram tsev ces nws yeej tsis nrog peb cov niam tub mus ua liaj ua teb li lauj. Kuv tus txiv ntawm no ces yog ib tug neeg siab siab phem kawg nkaus. Thiab tsis tas li ntawd nws nyob nyob tej thaum nws tsis muaj nyiaj ces nws kuj taij yus. Ces yus khwv tau los yus yeej khaws yus nyiaj cia na, yus yeej tsis muab rau nws li thiab. Ces yus muab ua rog ua dig rau nws xwb los nws kuj tsis hais yus li lawm. Vim hais tias lub neej no ces ib puas tsav yam tej me tub me nyuam khaub ncaws hnav ces yeej yog kuv tag nrho. Thaum no wb tej niag me nyuam coob coob ob peb leeg los wb nyob tib lub niag tsev uas me me quav tag zog. Ces nws yeej tsis txob tsis txhawj, nws yeej yog ib tug niag txiv liam zoo li no ces yeej tsis pom qab hais nws. Nws hnov luag tej ua nqaij tej no ces nws yeej mus txhua txhua rooj plig mus lob dej lob cawv rau ub rau no li lawm. Ces yus cov niam tub ces yeej xam hais tias tsis muaj nws li lawm, ces nyob rau lub sij hawm ntawd yog yus hais los nws pheej muab yus ntaus ntaus thiab. Ces thaum no lwj lwj siab ces kuv yeej txiav txim siab tsis hais kuv tus txiv ntawm no li na. Ces kuv yeej coj kuv cov me nyuam no nrog kuv ua noj ua haus rau ub rau no los rau tom qab tau tsis ntev ntawd. Ces lub niag sij hawm ntawd ces kuv niag txiv no nws ho haus cawv tas zog ces nws txawm mus quav dej quav cawv los txog rau puag pem ib nrab niag kev puag pem ntug zos. Ces tsheb txawm cia li los muab kuv niag txiv ntawm no tsoo ces kuv niag txiv no txawm cia li tuag lawm na. Thaum kuv niag txiv tuag kiag li no, ces kuv yeej tu tu siab thiab kuv yeej mob mob siab kawg. Tiam sis kuv muaj ib co niam hlob niam ntxawm lawv hais rau kuv hais tias sim neej no yus los nrog nws nyob, nws twb tsis hlub yus es txhob nkim yus lub kua muag los mus quaj rau nws. Nws tuag kiag hnub no lawm ces yus lub neej tshav ntuj nrig xwb, yus twb muaj tes muaj taw, thiab yus ib txwm yus twb khwv rau yus noj yus haus los li no, es nws tuag lawm los yog ib qho zoo xwb. Kuv cov niam hlob niam ntxawm lawv kuj hais li no rau kuv. Ces nyob rau lub sij hawm kuv niag txiv tuag li no, ces thiaj li mus ntes tau wb ob niag nyuj los tua rau nws tag. Ces nyiaj txiag los wb yeej tsis muaj dab tsi thiab, ces txawm cia li muab nws coj mus pov tseg no. Muab nws coj mus faus tag nyob rau lub sij hawm ntawd ces puv tsug, ces txawm cia li muab nws coj los mus tso plig tag los. Thaum muab nws tso plig tag li no ces nws yeej siab siab phem rau kuv thiab nws yeej ib txwm tsis pab kuv. Nws yeej tsis pab kuv coj tej me tub me nyuam ua noj ua haus ces muab nws tso plig tag kiag li no xwb ces kuv yeej tsis tshua nco nws lawm. Tiam sis nyob rau lub sij hawm ntawd ces wb tej niag me tub me nyuam los coob coob plaub tsib leeg ces yog kuv tsis mus khwv ces yuav tsis tau noj los. Thaum no tej niag kwv tij tej niag niam pog sawv daws los yeej hais rau kuv hais tias tam sim no lawv tus tub twb tuag lawm ces yog kuv tsis rau siab khwv ces kuv cov me nyuam yuav txom nyem. Ces kuv los niag qeeb qeeb tas zog thiab ua paj ntaub los kuv yeej ua tsis tau nrawm npaum li luag tej. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd nyob rau peb lub zos no, ces peb niam pog thiab txiv yawg lawv los yog peb cov Hmoob ntawm no, cov neeg txawm pib pib mus khawb kub tas zog. Ces kuv txawm xav hais tias nyob los twb tsis paub khwv dab tsi thiab ces ua liaj ua teb los tej liaj teb fab fab thiab ces kav liam. Ces thaum no kuv niag txiv tuag kiag li no ces kuv yeej mus ua dag ua zog ua mab ua suav de dib de taum dob zaub li thiab ntag. Kuv yeej rau rau siab khwv tsam kuv cov me nyuam ntshaw ntshaw noj ntshaw haus. Nyob rau lub sij hawm thaum no hauv peb lub zos no los lawv kuj khawb khawb kub thiab ces kuv thiaj li nrog ib co poj niam los yog cov poj nrauj poj ntsuam ntawd mus ev av kub ces thaum no mus ev cov av kub no ces yog tau nyiaj dua tshaj qhov mus ua suav zog es dob tej nyuag zaub ntawd lawm. Ib hnub no yog koj mus yawm tau ntau ces koj tau nyiaj ntau xwb. Ces kuv txawm cia li tso tseg tej nyuag paj ntaub tej nyuag mus ua suav de zaub mus ua suav zog tej ntawd lawm los kuv rau siab los mus ev tej nyuag av kub ntawd tau ib lub hlis kuv kuj tau kaum tawm lab. Kuv cov me nyuam ib txhia kuj kawm ntaub kawm ntawv ho ib txhia kuj tsis kawm ces kuv yeej coj nrog nraim kuv. Ces txawm muaj ib hnub ces kuv txawm mus ev av kub ces cov niag txiv neej tuaj khawb kub coob coob ces lawv pheej nug. Ces kuv yeej qhia hais tias kuv tsis muaj txiv lawm, ces lub sij hawm thaum no los ib tug tham dhau ib tug. Ces yeej tsis paub hais li na, cov txiv neej nyob rau pem lub roob kub no, ces muaj ib co kuj siab zoo zoo, ces lawv yeej yawm ib co pob zeb kub av kub pub rau yus. Ces thaum no ev thiab ev li no ces kuv lub neej ces kuj yog hais tias kuv kuj tsis nyuaj siab dab tsi li lawm. Nyiaj los kuv txhawj kwv, ho dab tsi los kuv yeej txhawj khwv rau kuv tej me tub me nyuam noj lawm ces kuv yeej tsis nco qab kuv niag txiv tuag lawm ntawd. Thaum ub yus nrog nws nyob mas ruam ruam, yus twb tsis tau mus nrog luag tej ua lag ua luam qhov twg. Yus niaj hnub mus pw rau daim liaj daim teb xwb los nws twb tseem tsis hlub yus qees thiab. Nws haj tseem muab yus ntaus txij li hnub nws tuag tag, yus mam li los mus pib khwv rau yus tej me tub me nyuam. Yus mam li los mus ua yus lub me neej ces tshav ntuj nrig xwb, thaum no yus rau siab mus ev tej nyuag av kub no ces tau tau nyiaj kawg. Ces tej me niag saw nyiaj saw kub los yus yeej yuav tau los coj, ho tej me nqaij tej me khoom noj los yus yuav tau los rau yus tej me tub me nyuam noj ces kuv yeej tsis nco qab nws li lawm. Lub niag sij hawm thaum no nyiaj los yus yeej muaj txog plaub tsib caug lab cia rau ntawm yus tus kheej tib si lawm. Ho yus tej me hluas nraug los nyiam nyiam yus kawg nkaus, tus yuav nqaij los yeej yuav tuaj pub rau yus noj, ho tus hu xov tooj kom muab nyiaj rau yus los yeej muaj tag li lawm los. Thaum no ces cia li ua rau yus lub me neej ces tshav ntuj nrig ces yus yeej tsis nco qab hais tias nws tuag lawm. Ces yus yeej ua yus lub me neej li no khwv noj khwv haus li no los mus xwb ces yus tej me tub me nyuam los yus yeej yuav tau rau rau noj rau haus yeej tsis ntshaw luag tej li. Ces yus rau siab ntso khwv yus yam xwb ces yus yeej tsis nco qab txog nws li lawm ces yus niam muab ua yus lub me neej tom qab niam muaj nyiaj. Ces thaum no yus niam yuav tau tsheb rau yus tej me tub me nyuam tsav. Thaum no tej niam hlob niam ntxawm lawv tus twg los tus yeej qhuas qhuas yus kawg lawm. Ces nyob rau thaum no yus niam xav hais tias yog tiam neej no yog nws tsis tuag, ces yus tseem niaj hnub raug nws tsim txom es yus yeej tsis muaj ib lub uas ntsej muag luag nrog luag tej, thiab yus lub neej ces ntshe yeej yuav nyob tsaus ntuj nti yeej tsis muaj hnub tshav ntuj nrig li no li lawm. Zoo qhov hais tias nws tuag ua ntej yus mam los ntsib txoj kev zoo, txoj kev muaj nyiaj nyob rau tom qab, thiab yus mam los ntsib ib co txiv neej uas hlub yus thiab ib co txiv neej uas tsis siab phem zoo ib yam li nws, ces yus lub me neej ces txawm cia li tau zoo los nyob li no. Ces niaj hnub nim no kuv yeej tseem tsis tau yuav txiv, thiab kuv los yeej tseem tsis tau kam yuav txiv li na. Tus yuav yuav kuv ces yeej muaj coob muaj ntau, tiam sis kuv xav hais tias ntshe kuv yuav nyob li no xwb, vim hais tias nyob li no ces lub niag neej kuj tsis nyob rau qhov tsaus ntuj, thiab yus kaj kaj siab yus yuav mus dab tsi los yus yeej mus tau tag. Ho yus yuav ib niag txiv ces niag txiv ntawd muab yus khoo khoo thiab ces yus yeej tsis tau tes mus ua poj laib mus rau ub rau no li thiab. Ces lub sij hawm thaum no muaj tej tug txiv neej nyiam nyiam yus es yeej tuaj nqis tsev hais los kuv yeej tsis kam yuav. Ces kuv yeej rau rau siab uas khwv rau kuv tej me tub me nyuam noj. Kuv cov me nyuam no, ces nim no ib txhia twb tiav nkauj tiav nraug los lawv yeej rau rau siab kawm ntaub kawm ntawv. Ces kuv yeej hlub hlub kuv pab me nyuam no lawm hnub kuv laus es kuv thiaj li yuav muaj chaw nyob. Kuv cov me nyuam ntawm no los lawv kuj hlub hlub kuv kawg nkaus li thiab, ces kuv yeej los ua kuv lub me neej zoo zoo lawm. Kuv lub me neej nim no ces nyob tshav ntuj nrig xwb, kuv yeej tsis tau nyob tid txoj niag kev txom nyem ib yam puag thaum kuv los yuav kuv niag txiv ntawd. Kuv niag txiv ntawd mas thiaj li txawj siab phem, koj hais ntau los nws muab koj tsim ib zaug, koj tsis hais los nws mus quav dej quav cawv, koj hais los nws muab koj ntaus, nws muab koj ntiab kaw qhov rooj rau nraum zoov xwb. Ces lub niag neej tu tu siab kawg nkaus, ces zoo qhov hais tias nws tuag ua ntej lawm. Es yus lub me neej niam tshav ntuj nrig los mus rau tom qab no ces yus thiaj li tsis nco nws li ib qho me me li lawm. Es los txog thaum kawg ces kuv muab tham los xaus li no xwb, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.